Ongako kilo acel, iwilo kado, iwilo ngo, tungulu, icwalo gang. Diki ma in icako tic mogo nongo itye ki ciling alip adek ki miya abic keken. Icito igoyo ka dok icako dok tingo dano, igoyo moo ka dok icako dok tingo dano. Ibitiyo boda boda mwaka 12, mwaka 25 ma pe in itye ki kit yoni mo keken. Pe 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 naka boda boda to ca okene to ma pe icul lon ni tyeko. Aya. Eno ni dong kwo ma dong dano neno mayot. Acito pa neya ka cani, kitino moni guwaco ki wongi ni gu ni kicat dyang moni, dyangi aryo moni me pur ni, ni kicato. Dyangi pur kicato ni me ngo? Gucito i ayami gucato gucato ni gimito wilo bajaj, bajaj dong kelo cene loyo dyang pien nino acel acel nongo pikipiki romo kelo alip pyeraryo aryo kulu nyo kadi pyeradek. So i nino apar nongo tye ciling alip miya adek. I dwe acel nongo tye milion acel ki alip miya aryo. Mano gitwero neno ni aa meno cene ma obino ne ywok ento pe gingeyo wel mo adi ma nongo gin obumato ma nongo bajaj obumato. Servicing obedo ciling adi moo gi ki timo jami mukene. Risk of accidents gi ma tye involved. Mano pud dong nongo dok peke mano dong kiketo ni nongo owoto maber. Ka dong imed dong i accident iye nyo nyo ciliki apar oturo oko nyo nyo gine moni opoto ko ngo otime. I ngeye jo-ni gucito ma gitye cato dyang, gitye neno ni cente ko dwong, gubino guo i kona Acholi bur gucako goyo nak en tuko kad en ki ciling gupoko i kingi gugoyo cente gutyeko gudok gang wa labongo gine Labongo cente ma gicato ki labongo dyang. cente ma gicato ki dyang kigoyo weng pe wange dong idip dip dip pe dong tye kit gin mo ma giromo tito wa ki wigi. Li eni aye dong kwo ma wan oo iye i Uganda i Acholi kene kany. Ci eni wabitimme nining? Wan macalo Acholi wabitimme nining? Pien ka dong dano bedo kit enoni, in ka dong in dong icito ineno gin RDC me Nwoya ladit Omar Christopher waco ni inongo dano ocung woko otyeno otyeno nyo odiko odiko dano tye i dog gudo. Ni gudo in ikuro nga wa ni gudo kibikwanyo ma ikuro wunu gudo akura ni. Pien ma wel dano calo kombeddi ka in icito acita i trading center goma jo ni eno bene an i koma ma ginywala goma ma adongo kono ni dong pe angegi. Kaka dwong woko ata tye center mo lukai kiloko i leb bunyoro lukai ka ca tung gire tung lungulo kiloko leb bunyoro. Pien odwo trakta ma gipuro pur i fam mogo tung kunnu-ni ma gene ma gua ki kigumba ki ngo gidwong ata. Ma wa Acholi bene dong gupwonyo leb Bunyoro, en dong leb ma dong itiyo kwede lukai. Inongo i kare ca ma wan tye i campaign 2016, abino ya naka gin town council anongo dek pe ki wa iringo icito lukai kome ibinongo dek tye. Pien ya naka wa ini dek okwe pe wanongo. Wacito lukai wanongo piny wir wir ma Rolex goyo wa ca aboro me dyewor. Kitye ka tedo. Wacamo wayengo ni but ka wadwogo wabuto anaka. Kwo ma dong tye kunu pe kwo pa Acholi. Wa Acholi bene ongene tek. But eno ni dong tye peko ba, wabitimo dong ngo? Eno ni peko dong. Eno peko ma kinen ni kom bedo myero wadok.